persbectif bywyd rhywun yn newid yn llwyr pan mae'n cael plant, fi'n credu. Cyn cael plant, oedd rhywun mewn byd gwleidyddol yn sôn am yr angen i wella'r system addysg a rhyw bethau fel yna. Wel, ar ôl cael plant, mae dipyn pwysicach yn bywyd rhywun, fi'n credu. A mae'n bwysig bod ni'n rhoi y dechrau gorau posib i blant yn ei bywydau. A wy'n teimlo hynny'n gwbl angerddol erbyn hyn fel riant, achos mae pawb, wrth gwrs, eisiau'r gorau i'w plant nhw. Mae hwnna'n gwbl naturiol. A dwi ddim gwahanol i neb arall yn hynny o beth. Wrth gwrs, fel gwleidydd, dwi yn gweld bod yna benderfyniadau sy'n cael ei gwneud yn Gaerdydd sydd yn gwneud gwahaniaeth i fywydau pobl ac i'r ffordd mae plant yn cael ei dysgu. Os ydyn ni o ddifri ynglyn â creu gwell Cymru, os ydyn ni o ddifri ynglyn â adeiladu economi well, cymdeithas well, yna mae i gyd i fi'n dechrau gyda addysg.